Nilip LAMPS asai hem along awareness ajai mek padopon. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Nilip LAMPS asai hem along awareness ajai mek padopon. Bangso ajai mek along kethanpon ke Indian lapen Pakistan nannat ron kechepu suluk sudak atum mon kedokok pen ajok penang an atum keduk kelak kechomove kejunmove pu Indian Govt atum pen chinisi LAMPS pen achiklo jonvang kejoi pen keron asang chiklo jon thom apharman epoive si sang epapiji aphan hukum kipi ateng pen Nilip LAMPS asai hem along ta chiklo jon thom June, July lapen August apharman epoive si sang kipiponji aphansi pangdak pangthalo. Lapen beneficiary atum mate ration card kedo atum June achiklo niphai 1 pen niphai 15 malom fingerprints mate machine pen keberdun-etji aphansi akehai Nilip LAMPS Secretary Sir Dilip Singnar pen ajok pangdakpon. Bangso amei along Nilip LAMPS Secretary D Singnar pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun lapen KS office staff lapen members do-an chetongdunsi mesen pen bangso ajai mek pechunlong. Nilip pen Philip Tisso, LK News, Karbi Anglong. Nangli thanponji ma? Choro parpiklo pini jasemet Nilip LAMPS asai hem along rong keja gaonbura atum lapen SGB atum lapen neli Kamprem Rarap BOT members atum lapen arong tin sang pon nangcherapdun atum aphan an neli kepha alamthe kelo kehelo. Lapen pini nangtum neli Press Club ahin pen bitung pen bangso meeting along nangtong aphan nangtum rupi parpiklo. Kepha nangkok kanalo sang kipi jasemet kai pen prekchet. Pirthe homoisa kehingno pen apot India government ba central government pen kapinkhat ateng pen pini rat keduk kelak atum aphan, hime jangre atum aphan akejoi sang kepiji aphan chiklo jon thom pen iphong June, July, August chiklo jon thom angbong asang apharman aphan June chiklo angbong batai hini kipi kepechok ponji aphansi pini rat aphan awareness program de isi abirta ke kethanji aphansi pini itum labangso meeting thanlo. Lasi jasemet ke non June tarik 1 pen tarik 15 angbong lake June lapen July apharmansi fingerprint enponpo. Lapen asang iphongsi pipidunpo. Lapen adunthusi ke tarik 20 ba tarik 21 pen 31 ke lake August kelongji asang apharmansi June achiklo pipon-ikpo pusi pini labangso alam keklardakji aphansi pini bangso LAMPS asai hem along itum chophaponsi pini chingvaiponlo. Lasi pini neli media through pen neli LAMPS asai hem pen nangtum aphan kepachini ba rat aphan kepachinipon lahenlo, abangphutin beneficiary don 3000 sose, don 3000 sose a beneficiary aphan kechini lahenlo, nangtum tarik 1 pen tarik 15 June achiklo abangphutin sa fingerprint ke-endun pen methang kelongji asang nangche-endun dai aphansi neli nangtum aphan bangso a media through pen nangtum aphan chinipon. Laso nang-endun det pulo tangte mo hala July lapen August kesang longponpelo. Laso halaso beneficiary atum aphan nangli kopilo pachiniponji ke? Nangtum nangkarju pachini choro parpiklo jasemet ke laso awareness program pini kepamanpon long pen bangso abirta neli kepasangpon kangtung lahenlo. May achiklo jongsi nangtum sang berdet te June achiklo ke nangtum apharman nangdundet pulo si abangphutin pini pen nanglitum beneficiary aphan kachiningri ke lahenlo. June achiklo tarik 1 pen tarik 15 nangtum berdun-et nangpo. 100% anuttin sesam ne tengne pen berdun-et non. July achiklo nangtum sang longpo aphan nangbor-iponnon. Lapen August achiklo ta asonthot latum thotsi chelongponsi apot lasi la June achiklo nangtum ber-et pulote July ta berdunpo, June achiklo si ber-et July August asang ta nangtum chelongponpo. Lapen jongsi komane akorte lapen ingjir jongsi June achiklo nangtum ber-et lake mo September si asang nangdunpo. Choro parpiklo. Netum ration card ke-ong pen le langdamlote neli beneficiary aphan choro parpik nangji. Neli LAMPS angkang netum beneficiary atum an bang 330,603 do. Bangso angbong netum keber be kai ta 93, 95, or 100 seta percentage mesen. Lapen keber nangtum nangchepadukdun thekpo si neli LAMPS akongchun bang hoi pen choro parpiklo. Ansose kemethuji aphan, adontin asang kelong-etji aphan lake dotang ration card aphan norok kedet aphansi neli bangso media through pen nangtum chiningri.